Nyob muaj ib hnub kuv tau mus tua game, nej los saib cov kws kuv tua xwb nram qab no. Lub sij hawm kws thaum kuv mus tua game ntawd, kuv tsis hnav kuv cev khaub ncaws lawm, kuv tau hnav ib cev khaub ncaws dub dub xwb, ua rau muaj ib tug theej niam no nws tsis paub tias yog muaj idol no, nws tau laij tsheb ya los yuav muab kuv nkaug kiag ntag. Tiam sis kuv txoj moo muaj kuv tau khiav pem no, nws xa kuv daim npoo kiag liam tag nrho, kuv rho pom tua lawv nws lub tsheb qab ces nws tau nqis tsheb lawm. Kuv kuj tua nws poob 165 npaum lawm thiab. Lub sij hawm ntawd kuv tseem npaj rov qab tua ntxiv no has, ua li cas nws cia li cuab tib lub hoob pob tuaj nplij nplij no ces kuv ntshai loj loj kuv tiv tes npoo kiag ces nws tsis raug kuv tua thiab. Lub sij hawm ntawd nws thiaj li rag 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 los ces nws thiaj hais tias kuv puas pom nws. Pom kuv, pom kuv. Kuv pom koj nyob pem pom ntoo sib tham lauj, tham lawv koj na. Yog, es lub sij hawm no koj puas pom kuv thiab os? Kuv tab tom ua dab tsi no?